Voilà, musidɓe, assalamu aleykum. En salmini julɓe Allah ɓen fow, na o ma o. Hara meɗen yetti on muraadu moƴƴuru. Ok. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Merci à tous de la confiance et de l'attention. On fow hiɗon salmina muraadu moƴƴuru. Ko Mariam Touré, la présidente de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Donc, merci à nos millions de partenaires. Vous allez beaucoup nous excuser. Hannde na salmini on fow moɗon. O émission ɗo ko émission spéciale pour parler, bien sûr, fii juulirde men nden Dama. Haray ko fii Dama mi faalaa en yewtu. On va faire un live pour récolter les fonds pour continuer la construction de la mosquée de Dama. Donc, encore une fois de plus, mesdames, messieurs, partagez-moi la vidéo, likez-moi la vidéo et disons merci à nos millions de partenaires. Merci à tout le monde pour l'attention, pour la confiance. Donc, je vous apprends que c'est Assistance Humanitaire d'Urgence à travers ses partenaires qui construit une mosquée à Dama. Et Dama, c'est à 30 kilos de Mamou, avec une route très impraticable. Donc actuellement, nous avons des petits soucis pour la construction de la mosquée de Dama. Comme vous le savez déjà, jaami men on Dama, o yanuno, il a fallu que nous recommencions aussi trois côtés. Donc, cela veut dire qu'il y en aura forcément, en fait, des manquements. Un manquement ko honɗun, ko simanji ɗin, ça nous manque 4 tonnes de ciment. Également, kadi, birki kadi no mankiri en kadi 2000 briques. Haray kadi no mankiri en kadi chargement ɗiɗi njaare e chargement gooto koccu. Sans compter les panneaux, les tapis, et sans compter aussi, ainsi de suite. Haray non ko anndintingol musiɓɓe e partenaire ɓe meɗen jentiiɓe men kala ka ɓe wontiri. Haray hiɗen salmini ɓe Musa, e muraadu moƴƴuru. Depuis. Donc, ensemble, on va essayer de voir si les partenaires de confiance vont nous aider rapidement à finaliser ce projet. Haray non lan salmini en en fow meɗen, hay e gooto yeggitaaka. E fee golleeji ko jokkuɗen ko musiɓɓe. Haray miɗo weltani on ko muraadu moƴƴuru. Hannde masonɓe ɓen wonno ko noddi en kadi bimbi ɗo. Ɓe holli en musiɓɓe haray maapunde maɓɓe nden ko yowondiri kon no tinirɗon non. Ko yowondiri kon haray e fii nde ɗo juulirde meɗen. Haray on tini e hannde ɗo ni ko ɓe joɗi ɓe alaa e gollude. Parce que déjà, excusez-moi. Parce que déjà haray matériel ji ɗi lanni. Donc, haray meɗen weltani on moƴƴa. Ko adii kon taw salminen ɗo tanti Fatoumata. On ne parle pas de l'opération dans cette émission, on parle de la construction d'une mosquée, s'il vous plaît. Ordonnons les choses, c'est très important. Donc, haray tanti Fatoumata wontiran ɓen ka meɗen Allemagne. E weltanto ɓe moƴƴa, hara ko muraadu moƴƴuru. Ok, j'enregistre le numéro. Excusez-moi. Voilà, on fow moɗon haray ɗon salmina moƴƴa. Hay gooto men yeggitaali. Donc, haray on fow hiɗon tora ballal. Haray Tanti Fatimata walliri en ɗo un montant de 1 200 000. Un montant de 1 200 000. Fii e waaw soodugol chargement koccu. Excusez-moi. Donc, onon ɓe wonɓe suivre Fero Saydo assistance humanitaire d'urgence. Nokku kala e ko wontirɗon. Haray meɗen salmini on, meɗen weltani on moƴƴa, meɗen jarni on. Je veux noter, s'il vous plaît, permettez. Oui, wa alaikum salam wa rahmatullah. Je dis bien Tanti Fatmata Allemagne, hein. Mesdames, Messieurs, fow moɗon, partagez-moi la vidéo. Je vous laisse le numéro WhatsApp, le 629 88 43 94. On fow hiɗon salmina. E la weltani on moƴƴa, je dis bien Tanti Fatmata wontiran ɓen Allemagne. Haray ɓen ɗon ɓe walliri en un montant de 1 200 000 fii chargement gooto. Haray no yirɗon non chargement gooto e koccu on. So ñewi ɗon kadi musiɓɓe, haray ko mojobere wi'eteende wallindiral fii Alla wontirɓe Amerik. Wo ko groupe. Million de partage, mes amours, on fow hiɗo weltana. Donc, musiɓɓe, haray lan weltani on moƴƴa, lan salmini on. No mi yollori on ni, haray ko anndintingol ɗon ko projet darnugol juulirde men nden Dama wonɗen. Haray ɗo ko Tanti Fatmata wontirɓe Allemagne addani en un montant de 1 200 000, albarka mi hendike buɗɗin. Haray kadi groupe wallindiral fii Allahu addani en un montant de 2 200 000, ça fait au total 3 400 000. Au lieu joni en sodde haray taw koccuri nin, haray ko e wattu ɗum ɗo, parce que birkijeere beru hedditiɗen ko hawta ko 3 600 000 pour les briques. Il nous faut un montant de 3 600 000. Il nous faut un montant de 3 600 000 seulement pour les briques. Donc, haray mojobere groupe fii Allahu, mojobere wallindiral fii Allahu, pardon. Haray wontirɓe Amérique woni ko addani en un montant de 2 200 000 fii birkiije ɗen. Haray non musiɓɓe, haray ko anndintingol on, juste pour les briques, il nous faut un montant de 3 600 000. Et c'est pas fini, hein. Donc, écoutez, en fait, pour cette émission, et haray, je vous prie humblement, si vous ne voulez pas appeler pour contribuer, haray, oɗo, n'appelez pas pour autre chose, parce que là, c'est bien clair, hein. L'émission là, elle est animée, elle est faite spécialement pour collecter de fonds fii e waawu lantagol juulirde men nden Dama. Vous comprenez? Donc, je vous prie humblement, je vous demande de partager la vidéo pour qu'on puisse recevoir les partenaires qui vont nous aider en direct. a collecté de fonds, de l'argent pour la construction de la mosquée de Dama. Donc, haray ko anndintingol on, il nous faut un montant de 3 600 000 seulement pour les briques. Donc, pour l'instant, haray ko tanti Fatmata Allemagne addani en un montant de 1 200 000. E groupe wallindiral fii Allahu Amérique addani en un montant de 2 200 000. Donc, ça fait les 3 400 000 que nous avons obtenus. Fii brique je ɗen no mankani en un montant de 200 000. Bien. Haray non, pour l'instant, min heɓaali otowal naɓayngal birki on gila 2 jours hannde. Lan ɗaɓɓude, on n'a pas trouvé de véhicule. Camion ngeɗel ngal haalanɗaa o no trouvude ella laawol ngol. J'ai été obligée d'appeler même le village fii ndaarugol so tawi woni heɓira birki ko ɓadii ton, kono ɓe inni men o birki kadi alaa ton. Donc, haray, j'invite aussi la population de Dama de s'impliquer davantage pour nous faciliter les choses. Si tawi woni min waaway jindugol fii oto naɓugol matériel ji ɗin ton de ko yaata yontere, c'est que ça veut dire que vraiment hara la population de Dama n'est pas impliquée, parce que si ɓe impliquino, eux-mêmes ils peuvent trouver des camions qui peuvent nous aider à envoyer les matériels qu'il faut pour la construction de la mosquée. Je vous invite encore une fois de plus de vous impliquer davantage fii e waaw heɓugol ɗum ɗon ngal kamiyowal naɓanayngal en birkiije ɗen. Haray ko teddugal e mon, nous voulons 2000 briques. Haray pour l'instant, c'est Tanti Fatoumata Allemagne e groupe wallindira fii Allahu woni ko walliti en. Hiɗen faala fii sima musiɓɓe ton goto ko 1 500 000. Donc, excusez-moi. Donc, il nous faut un montant de 7 millions pour les ciments. Je dis bien un montant de 7 millions pour les ciments. Donc, haray musiɓɓe, likez la vidéo. Nous voulons un montant de 7 millions encore pour les ciments. Donc, les 7 millions pour les ciments plus les ciments, il nous faut un montant de 7 millions. Pour le sable, il nous faut un montant de 5 millions. Pour les graviers, un montant de 1 200 000. Donc, mesdames, messieurs, encore une fois de plus, visionnez la vidéo, nous vous demandons de l'aide humblement pour la construction de la mosquée de Daman. Nous vous invitons à se donner les mains davantage pour qu'on puisse construire cette mosquée de Daman qui aujourd'hui, c'est pas possible. Le seul numéro qu'il faut appeler, c'est le 629 88 43 94. Je dis bien le 629 88 43 94. No musiɓɓe, si ɗon suivre lan feno saa'i ɗo, haray ko fii juulirde men nden Dama wonde e fii mum. Haray ɗo en holli ko tanti Fatumata Aluma en addani en un montant de 1 200 000. Groupe wallindiral fii Allah o un montant de 2 200 000. Donc pour les briques, ça nous reste 200 000. Et pour les ciments, il nous faut un montant de 7 millions. Pour le sable, il nous faut un montant de 5 millions. Et pour les graviers, il nous faut un montant de 1 200 000. Donc, haray kadi en hatonjini e tapiji ɗin e panneauji ɗin e peinture on, musiɓɓe, nous en avons vraiment besoin. Même les portes et fenêtres, c'est pas fait encore. Donc, il nous faut un montant de 8 500 000 pour les portes et fenêtres. Fii ka juulirde meɗen. Haray hiɗen hatonjini e ballal ko muraadu moƴƴuru. Julɓe Allah ɓen no fow no tora ballal fii muɗum. On anndi ko woyi aray, il faut une personne pour construire les mosquées. Ko mosquée ji sakkitori ɗi wa Ñasagala e ka meɗen Tayre. Woni ko julɓe Allah ɓe wallindiri fii e waaw darnugol jaami men on. Haray ɗoo meɗen tori ballal ko fota wona e seeɗa. Donc, si vous nous pratiquez à l'instant T, nous vous invitons humblement de nous aider pour la construction de la mosquée de Dama. Haray, si vous voulez acheter des ciments, si c'est du ciment, nous en avons vraiment besoin de 100 sacs. C'est ce qui nous fait les 7 millions. E njaareendi ndin kadi nous faut deux chargements. C'est 5 millions. Gravier on kadi chargement gooto, un montant de 1 200 000. Donc, si vous suivez l'émission, je vous prie humblement de la partager, de la liker, pour qu'on puisse trouver des partenaires qui vont nous aider. Donc, si vous êtes à l'écoute, appelez sur le numéro le 629 88 43 94. Appelez pour nous faire des propositions de solutions pour l'évolution des travaux de Dama. Hannde ko ɓe woni ɗoo nii, pour le cas de Dama, hannde ɓe gollaali, puisque déjà matériel ji ɗi lanni, njaare lanni, e birki lanni. Donc, si tawi woni no fow lanni, ɗon hannde waawataa gollugol. Haray donc, partagez-moi la vidéo. Nous vous invitons de visionner la vidéo pour connaître la réalité des choses. Donc, si c'est un montant de 7 millions que vous avez pour le ciment, nous en avons vraiment besoin. Si c'est un montant de 5 millions pour le sable, encore une fois de plus. Et si c'est un montant également de 1 200 000, haray fow hiɗen tora ballal. Je vais vous laisser visionner la vidéo, vous me revenez après pour me faire, justement pour faire des propositions de solutions. La welti la jarni on. Hay nokku kala ka wonti ɗon ko anndintingol on ko saɗi moɗon ko toli ka émission men spéciale. Encore une fois de plus, prenez bien soin de vous. Bonsoir.